Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu. W minioną niedzielę w Olszowie odbyły się dożynki wiejskie. Uroczystości dożynkowe jak zawsze rozpoczęła msza święta w intencji rolników i ich rodzin w miejscowym kościele parafialnym. Po niej ulicami wsi przejechał barwny korowód, podczas którego można było zobaczyć pięknie przystrojone posesje. Obrzędy dożynkowe odbyły się na boisku sportowym. W uroczystości w Olszowie udział wzięli liczni mieszkańcy wsi oraz zaproszeni goście. Bochen chleba z tegorocznych zbiorów na ręce sołtysa wsi Grzegorza Berskiego złożyli starostowie Edyta Droszcz i Radosław Gruszka. Sołtys przyjął go z godnością i obiecał, że będzie go dzielił sprawiedliwie, aby nie zabrakło go nigdy na żadnym stole. Podziękował też rolnikom za trud ich pracy i złożył im życzenia. Dzisiejsze święto plonów jest ważne dla nas wszystkich, ponieważ przypomina nam o ciężkiej pracy każdego rolnika. Dlatego jesteśmy wam winni wdzięczność i szacunek. I dzisiaj mamy okazję podziękować za wasz trud, wasze zaangażowanie, jakie wkładacie tworząc plon. Drodzy rolnicy, bądźcie dumni ze swojej pracy. Do życzeń dołączyli zaproszeni goście. Wy od wczesnego świtu do późnego wieczora, czasem i nocy, robicie wszystko i dodatkowo patrzycie w niebo, czy te warunki pogodowe będą w tym roku sprzyjać, czy nie. I bez względu na to, czy plony są dobre, czy plony są mizerne, z roku na rok robicie to samo. Jesteście przywiązani do ziemi i za to wam dziękujemy. Za ten hart ducha, za to, że rokrocznie bez względu na wszystko, na warunki ekonomiczne, na warunki pogodowe, cały czas uprawiacie tą ziemię, tą matkę ziemię, do której macie jeden z największych szacunków. Za to wam wszystkim dziękujemy. Po części oficjalnej na scenie wystąpiły w programie artystycznym dzieci ze szkoły podstawowej w Olszowie. Odbył się także pokaz taneczny grupy Dance Girl. Włoskie przeboje zaśpiewał Tomas Grotto. Przygotowano także konkursy, gry i zabawy dla dzieci. Wielkim powodzeniem cieszył się koncert zespołu VIP Dance, a wieczorem wystąpiła gwiazda disco polo zespołu Top Girls.